He ripengrang, indakgimin sakantikon rimchaksoa ia gitalchagipa video-na. Ripengrang, indakgimin da·alni video-ni na·simang skangrango video tarisoatbo ian Blue Lock events-ni gimin, jagittam jagnirang iangakon ia Blue Lock events-ko pending dona ru·utengaha ripengrang, indakgimin ia an·chingni Blue Lock events-o jeko na·simang global skin, bike skin, dingtang dingtangrangko nikenga na·simang ianoniko jekoba an·chingna mitamgode free man·gen ripengrang, indakgimin mitamgode diamond nanggen ripengrang ne. Anga chanchia bike skin-rangkon man·genkon ripengrang. Indakgimin iani date confirm-ko agangenchim ong·ode ian November-ni last week, ong·jaode December-ni first week-rang ong·gen ripengrang ne. Indakgimin Blue Lock events-ni bundle-rang namen silsila bang·a. Indakgimin na·simang man·a dipete iako ra·rikna jottonbo aro do emote mo. Do emote-ba donggen. Indakgimin na·simang jerangan do emote-koba na·simang dongja ra·rikna jottongkabo. Indakgimin Blue Lock-ni bundle-rang sila. Indakgimin bundle-niko an·ching ge·sade ge·sa free man·telgen. Indakgimin badiako free man·gen iako name confirm ong·kuja ripengrang ne. Indiba bundle-kode free man·telenga. Indakgimin iani events date-koba confirm on·kuja. Indiba jakode anga suna gita man·enga November-ni last week, ong·jaode December-ni first week-rango ong·telgen ripengrang ne. Jerangan na·simang Blue Lock events-ni bundle-rangko sile nika na·simang comment ka·bo. Ne, indakgimin iani date confirm-ko man·jokode anga na·simangna ta·rake na·baigen, na·simang angni description-o donga Instagram aro Facebook page, uno anga ta·rake update ka·ronga, re·angko follow ka·ena gualnabe. Finally, ripengrang, da·al an·ching golpo tonight update ba bon·kame knal maidakgipa events ong·e knalde November-ni 4 tarik, na·simangni jean video regular nironga ma·sigen, indakgimin knalde ian Faded World sokbaenga, ian Orion character-ni look mo, jeko agangenchim ong·ode na·simang skill change ka·o, na·simangna ian orange dake nakatgen, na·simang jerangan iako ra·rikna ska ra·rikbo, Orion character jakkalgiparang ripengrang ne, ian 100% confirm knal Faded World sokbaenga. Indakgimin iako ra·rikna gita na·simang komibeba 900 ba 1200 diamond-rangkode nangnaba donga ripengrang ne, indakgimin sabo lucky donggenchim ong·ode 9 diamond ba 5 diamond-ni na·simang man·enga ine ma·sienga mo. Indakgimin jerang ra·rikna ska na·simang ra·rikbo, indakgimin gipokbasa ra·rikbo, gipoksa ra·rikna gita Orion character jakkalgijabode ra·rikba ra·rikjamo gipoksa, indakgimin ikode donsranggen mo. Indakgimin gipin gipin events-rang bang·en dongkuba ripengrang. Indakgimin da·alni events-ba mo, na·simang anga mijalni events-ko aganata, ian tonight update 100% confirm ong·ata. Ian 100% double bonus top up events sokbaha. Jerang na·simang top up ka·kuja, na·simang man·rika dipete ka·rikbo, ian dakgipa bonus-rang man·ode mo. Indakgimin ka·na sikjagenchim ong·ode ka·nabe, maina draja mo ripengrang. Indakgimin iasan, na·simangni da·alni video-de, na·simang update events-ko anga maina bang·e ra·bajaenga, da·ode anga angni griparang exam ong·enga, uni a·selo anga uamangni exam-rangna lekkarang prepare ka·na gita skirangna nangenga mo, unigimin na·simangna anga video tarina gita somoi dongja, unbaksa anga rank kal·enga, rank game kal·e roenga, indakgimin late ong·aenga ripengrang ne, taria video late ong·aenga, indakgimin kema ka·bo. Iasan da·alni video-ni isu sakantikon mitela. Maikoba sing·na sikgenchim ong·ode, important sing·na sikgenchim ong·ode, angni description donga, re·angtelbo Instagram, follow ka·emuna sing·atna gualnabe. Bye ripengrang, love you all.